Пӗр чӗлхе – пӗр ӑс, ик чӗлхе – ик ӑс, виҫ чӗлхе – виҫ ӑс. Ӑслӑ пулас тесен нумай чӗлхе пӗлмелле. Шупашкарти 40-мӗш шкулта ӗҫлекен Александр Степанов ҫакна мала кӑларать. Вӑл ачасемпе пӗр утӑмлӑ утса вӗсене чӑваш чӗлхине юратма вӗрентет. Гитара калама тӗрӗс. Малла. Ҫерӗмпе кӗртӗнме тӗрӗс. Виҫҫӗмӗш класра пӗлӳ пухакансем Александр Степанов вӗрентекен ыйтнине пӗр харӑс хуравласа пыраҫҫӗ. Александр Блиновӑн «Калаха» кӗнеки ачасен умӗнче выртать. Вӑл хӑйне евӗрлӗ. Урокра ларакансем ытларах хусканусем тӑваҫҫӗ. Александр Марсович хӗрачасемпе арҫын ачасене алӑпа кӑтартса, пит-куҫа вылянтарса, кӑтарту кӗнекипе е хатӗрӗпе усӑ курса вӗрентет. Ку пӗринчен питӗ ҫӑмӑл, ачасене ӑнланса, интересленсе вӗренме хистет, пулӑшса пырать. Мӗншӗн тесен сӑмахсене ӑсра хӑварса, куҫарса аппаланса лармалла мар. Хӑнӑхтарусем пысӑк мар, кӗске, кӗнеке питӗ илемлӗ ӳкерчӗксемпе, картинӑсемпе пуян. Чӑваш чӗлхине юратма хӑнӑхтаракан Александр Степанов ыйту парса ӗлкӗреймест, ачасем васкасах пурте хурав пама ал тӑратаҫҫӗ. Урок темипе ҫеҫ мар, ачасем ирӗклӗ те калаҫма пултараҫҫӗ. Виктор, эсир урокра мӗн-мӗн тӑватӑр-ха? Эпир урокра юрлатпӑр, калаҫатпӑр, вылятпӑр. Виктор, сана ҫакӑнта чӑваш чӗлхи вӗренни килӗшет-и? Мана кунта чӑваш чӗлхи вӗренме килӗшет. Сирӗн килте кам та пулин чӑвашла калаҫать-и-ха? Анне, атте, асатте, асанне чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Санӑн асаттӳпе асаннӳ эс чӑвашла калаҫнишӗн савӑнаҫҫӗ-и-ха? Савӑнаҫҫӗ. Александр Степанов ачасене чӑваш чӗлхине вӗрентес тесен чи малтанах вӗрентекенӗн хӑйӗн ӑна лайӑх пӗлмеллине, чи пӗлтерӗшли вара юратмаллине калать. Александр Марсович мӗн пӗчӗкренех тӑван чӗлхене тарӑнрах пӗлме тӑрӑшнӑ. Аслӑ пӗлӳ те ку енпех илнӗ. Ӑна чӗлхене хисеплеме вӗрентекенӗсенчен пӗри Римма Гаврилова. Паян вӗсем иккӗшӗ те 40-мӗш шкулта вӗрентеҫҫӗ. Александр Марсович Степанов чӑннипех те Герман Степанович Лебедев ячӗллӗ Чӑваш наци лицейӗнче пултаруллӑ вӗренекенччӗ. Ҫак лицея пӗтернӗ хыҫҫӑн вӑл Чӑваш патшалӑх университетӗнче пӗлӳ пухрӗ. Кайран вара учитель пулса тӑчӗ, вӗрентекен пулса тӑчӗ. Халь вара юлашки ҫулсенче чӑннипех те эпир унпа пӗрле юнашар ӗҫлетпӗр. Пӗрле ӗҫленӗ чухне хӑш чухне вӑл манран, хӑш чухне эп унран опытне илетпӗр тесе калама пулать ӗнтӗ. Чӑннипех те эпир туслӑ пӗр-пӗринпе килӗштерсе, ӑнланса ӗҫлетпӗр. Ку чи кирли тесе шутлатӑп. Ывӑнса ҫитсен ачасем хусканусем туса илеҫҫӗ. Ӑна та чӑвашла йӗркеленӗ. Эпӗ хускану тӑватӑп, шӑвӑнатӑп, шӑвӑнатӑп, чей ӗҫетӗп, тумланатӑп. Вӗрентекен чунне парса ӗҫлени тӳрех курӑнать. Ачасем хӑйсем те вӗрентекен енне туртӑнни сисӗнет. Александр Марсович, сире ачасем юратнине эпир хамӑр та курса тӗлӗнтӗмӗр ӗнтӗ. Мӗнпе тыткӑнлатӑр вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре? Кунта вӑрттӑнлӑх ҫук пӗрре те. Эпӗ ҫынни хам ҫавнашкал, ҫавӑн евӗрлӗ. Чӑвашсем вӗт-ха яланах калаҫҫӗ, ҫамрӑкпа ҫамрӑк пек пул, ватӑпа ватӑ пек пул. Виҫҫӗмӗш класра урок ирттеретӗп пулсассӑн, эпӗ виҫҫӗмӗш класс ачи. Мӗншӗн ман пӗрле юрлас мар? Мӗншӗн ман пӗрле ташлас мар? Мӗншӗн ман вӗсемпе вӗсем пурнӑҫӗнчи пӗчӗк тапхӑр ҫинчен калаҫас мар? Ҫав кӑна. Вӑрттӑнлӑх ҫук. Ӗҫне кура хисепӗ. Александр Марсович ӗҫне Раҫҫей шайӗнче те асӑрхарӗҫ. Вӑл кӑҫал ҫӗршывра пӗрремӗш хут йӗркеленӗ тӑван чӗлхепе литературӑна вӗрентекенсен конкурсӗнче хутшӑнса лауреат пулса тӑчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Сергей Емельянов, Николай Скворцов.